Fatalo fantu Samoa I lau mai moanga masani a fiafi o le nei fo yasu sa I lunga o le televisi tolu I Samoa. Ai mai se fo le mai moa tāmpua I o le tāntu o tunu mai vaenga ese o le larolangi I lunga o le upenga o whaamtalanga le Talano Live YouTube channel ma le Facebook. Tāntu o Porkalame Sunday with Teleiai tā lofa lava. E mua foi ona momoli me matau sa le tāntu tapa au le langi. Whaafetai le tua lo alofa malo wanga le leile tausinga ya Samoa le antunu pele I le nawa yaso o tuanai. Ai mai se foi le nopia I ai o tātu tangata I antunu mamao. Samoa o lea ua tātu o mai si ui o le folaunga le nei tausanga luas fulu malitasi. Ma o le porkalami muli foi le nei o le nei tausanga pe ona iai le Sunday with Teleiai sa mawhai ona moli atuai o tala ma reporti I mea lo tutupu I le alalai o tātu tangata ai maise lava I tutonu o New Zealand. O le whiau whaapitoa le nei e taualunga iai le tātou porkalami o le nei tausanga ua saunia e le sunga I le tamā malolo manu malo Reverend Masunu Utumapu.
te whātalofa atu I le paia ma le mamalu o Samoa ua mawhai ona whaafonga mai le nei Polokalame. Tālofa lava. O le viinga I le atua e le whaititia. Awa o tātou iei nei isi ui o le tausaga. O le whamoemoe o le la au o le soifua lea. E fo iei le viinga I le atua. Ina ua ia taitai mai le soifua ma le tātou ola Samoa. Ui ina te tele whita ma whaingata. A loo whaamalu peo a o lofa I le nei aso. Tātou abele I le vi I lunga o le atua. Ai mai se o le nei mai tau. Mo tātou nofu whaatalitali I le whanau mai o le mesia o le li ia o ainga. O le whaola o tangata uma. O le menea o te whaatalofa atua I le swafa manu malo o tātou li. Tālofa lava. O nai upu o te fia whaamawhaina mo le nei tai au. O le tai au fou mo Samoa. E mau mai nai upu mai le tusi a sakaria lun tau poe walu whai upe fito o le walu. O loo whapea o le whetalai mai o le ali o au. Whaauta o te whaola I lo nu. Nei le nuu e alua e ai le la ma le nuu e alu I foai le la. La tau te nonofo I te tonu o Jerusalema. E whai I la tau ma o unu. Nei le nuu e alua e ai le la. Ma le nuu e alu ifo I ai le la. La tau te nonofo I te tonu o Jerusalema. E whai la tau ma o unu. E whai fo I au ma o la tau atua. I le whamaoni ma le ami o tonu. O le au tua ma fau whaunga o le nei aso. O le tae au fau mo Israelu. O le tae au fau mo Israelu. Por whapea foi. Whai sou tae au fau. Whai sou tae au fau Samoa. Ma le lalolangi atoa. E mai I le ola polonga. I le ola sa o loto. Lono winga. O sakalia o le perfeta. Sa filo I te tonu o le tawhianga. Sa sila fia le lei. E sakalia mea o lo tutupu I te tonu o le tawhianga. O le lapata inga lea ma le whautuanga. Mo le nuu maona tangata. Mo le manuia o Israelu mo nei mātai au. E manuia le tangata whaalongo. Matalia lapata inga. E ala I le whaola tanga. Ua saunia lo tātua li. Ua whailo atu I tangata. Lea lofa o lea tua. Lea lea o le mamafa o le saunanga. A sakaria, ta watu I tangata. Ia whai sou tae au fau. Lola winga o le tae au. Maaso sa malanga mai ai Israelu. Ma le nuu o lea tua. Wana o mea o whaafita auli. Wana o le ola te tee. Wana o le ola fina wale. O le ala lea o le whamanatu. O le whamanatu atu. Ia whai sou tae au fau. Lona winga, moni lea o lona fina ngalu. I lona nu, ina ia ola e whaia le ami o tonu o le atua. Ma whaia mea tonu uma, so ia le fina wale. A fua sou tae au fau. Ia talia le liu tino tangata o le atua. Lea o tātou whaa, talitali nei, I le soifua mai, o le mesia. O le whaola ia o tangata uma. E tongi ola oe, e tongi ola au. E whasa o loto oe, e whasa o loto au. Pe a whai. Samoa e te talia. Le whaola tanga. Pe a whai e te whaalongo, usitai, masui, lo o langa, I se o langa fau. I le fio mai, o lo tātou li whaola. Ia Samoa, ia a mata sou tae au fau. Talia le liu tino tangata o lo tātou li. Whai se suinga. So ia, tātou te whina wale. O le ola, whalongo, Samoa, matalia lona liu tino tangata. Ia Iesu whaola lawe an, e whaasa o loto ai tātou mai le tele o whita ma whaingata. Israelu, li liu nei, o Esaia, I le whina wale. Ma le soi fua whetu iai, ma le whe ai nai. Ia whai le ami o tonu, ma ia lua saba wali whaatasi malo atua,
maloli ma le loto maulalo e sa ili i lalo malo Samoa e sa ili i lalo malo me foi na o tato whalongolongo ai i le whanau mai o le Mesia o le loto maulalo o le Mesia e lawe ai o le Mesia e whaola oe ma e maua ia mea uma pe atu e se ia lo tato whinau i mea i le tau wāwhio mai o le Mesia o le li o ainga e moli mai le lofa ma le whamaoni i on tangata o le tai au fou mo oe Samoa o le whaolo tanga mo le lalalangi atoa o mai sa kālia o lofa a peo na whetalai mai o le li wow, pauta o te whaola i lo unu nei le mea e alu e aile la ma le mea e alu i fo i aile la tau te no nofo fo i tonu o Jerusalema e whai i la tau ma unu e whai fo i la tau ma o la atoa ma o la tau atua e wha maoni maami o tonu le atua o louta e au fau Samoa mai le polonga e lu i tau ai e lu i tau ina ai ma whanau mai ai lou sa o lotonga pe a whai tātou te o ese ma tu ese mea o lo wha lave ina ai lo tātou soifua ia whataritari nei o le lu i tau lea o le au mo i tātou o le tātou o ese mai i le li o le lalolangi ma tu ina nau ai mai so le tātou fina wale pei fo i o le tui o lo whaia nei tele le au fina wale tele le au te te Samoa a whai o atu le wha mai a te tātou au a tātou te fina wale whai so tai au fo tai au le ola usu stai man whalongo i le tua o i nā tātou te manu iai ia lofa mai na tua ia tātou whaatalitali ma le loto talitolu ma le loto whātua tua e talia le Mesia valo ia ua whanau mai e whai ma lui tau ma whaola ia te oe mau pe a whai tātou te talitolu ia manuia le tātou sauni atu o kerisimasi o mo o ngā lofa ma o mātou tālo talonga Samoa o lo mwhainu whaafonga mai ia anga le lei le atua i le taitai le malo ma le whainga malo whapea foi le kapeneta le palemia ma le kapeneta ia mai se foi ia o le sau whainga o i tūnga lua le whainga malo ma le tua ngai ia iai le anga le lei o le alofa o le atua ia a vea le nei whi au taua ia whai so tātou tai au fau ia a vea i tātou o tū whatasia i whainga malo o le tai au fau lea mo Samoa o le a whaia mea tonu ma mea sili a wā Samoa mo nei mā tai au ia manuia le sauni atu o kerisimasi Samoa o matou ainga uma o foro fatu le nei por kalame ia manuia lo whaatelitali mo le matou whaatelitali i le whanau mai o le Mesia o le ali i o ainga o le whaola mo tangata uma soifua Le koko Samoa le lei masilisilo na manongi mai Samoa. Se whawhetai koko Samoa Kids. Maua nei le Pacifica Market i Manurewa. Le marketi Samoa i Papatoetoe. Whapele ulu toa en Sansi Aotearoa Avondale. Wa mawhai fo iona lafu atu le meli lo maota. I soa se vaenga o New Zealand. Mala au le olua tasi ono tasi walu o whaalua. Maka ukia whainga le koko Samoa Kids. Malo soifua. Malo soifua. Lo suafa. Fangpa. I vai fangpa. Le la felka credit check. Vai fangpa. Vai asi vevela o credit sa. Vai. Ne ye default si lo suafa. O le Q card. O le Sky TV. No leaving. Vodafone. Furniture Warehouse. Elite Parking Baycorp Computer Land, Surface or iPhone 12. Yes. I'm finding out so I need my pamunmul. Yes, I can help you.
Hello, Fangpao speaking. Whanupau vela. Paai, neo te vai atu. Nga ke te whau fo I lo tāwale BMW. E te fort whanau ka wale. I oe. A awale popole a tātia mai. Samoa e whaatauina ia le sao o e kalesia I tutonu ni usila. Ia I fōi whaamtalanga inisio taimi ua avea manu e whaamau popoai lo tātou atinu. O le whaamnianga whaapitoa le nei, mai le sunga I le toina malolo, Reverend Tanielu Mamea, e whai masui o le au whai ngā luenga le tua, a maise e kalesia I tutonu ni usila mo lau whaafonganga. O te whatalofa atu ma le nganga whaaloalo. I lau tāpua inga sila mai mo mai Samoa. I le nei vaenga o le aso. O lea wa I te whanua lalo. Wa tūlalata fo I le taulau mea. Ma wa ilo fo I pito whanua I le mātaunga. I lo tātou sāfu lau mai le āmatanga o le nei tausanga. A o whaifu ina o afu le lea le tausanga I lo nei unga. A o loma mai le fotua I mai o le tausanga fau. Ai whawhetai I le atua silisili ese. O le tautai o malanga o le tautai o anganga. Nana taitai saonga le mumai. Lau sāfo lau Samoa mai le āmatanga. Se ia pā ia le si ui o le nei tusanga. O le nei foi ua tātou waulia. Le vai taupa ia. O le fia tele. O le whamatunga I le langi, malelolo langi. O le aso na tangata ai le atua. E ala ia Yesu ke riso ino na soi fua mai. E pei ona o tātou sangi ai I le nei vai tau. Ma le nganga vivi I whawhetai I le atua silisili ese. A o le nei a manoa tāua. Wa fia whaau ngā ina mai Aotearoa I New Zealand nei. E fia mamoli atuai alo whaanga mori po. Ma faamanuiaga o le vai tau o le kerisimasi. Ma le tausaga fou I le paia o sio tātou watunu. Le mea lea laua fionga I le ao mamalu o le malo. Laua fionga I le tuia ana. I laua fionga tui maleli whano. Vale atoa sui lau vi le lua ma lau masiofo. E faamanuiaga atu le vai tau o le kerisimasi. Ma le tausaga fou. Ia te o lua. Ia. Whafua lewa I le atua. Lo o lua soifua. Ma ia manuia lau lua nofo inga. Whapena foi. O na alofa alofa ma faamanuiaga atu le kerisimasi ma le tausaga fou. I lau afionga I le sui tofia o le maota. I lau afionga le mamea tapu sa tele tuli tufunga. Molia ma laufa le tua. Ia manuia le kerisimasi ma le tausaga fou. Ma lou lua alo I whaiva. E pei ona tofia I ai. E mamoli atu fo I faamanuiaga o le vai tau o le kerisimasi ma le tausaga fou. I lau afionga I le tamaitai palemia o le malo tutotasi o Samoa. Lau afionga I le saufapito. Fia me Naomi mataafa mulinu le lua. Ia mapu I malo lau tofa whaafoe. A walo tula I mai. E tautai le safo lau o le malo tutotasi o Samoa.
Ia manuia le kerisimasi ma le tausaga fou. Ape foi le wafionga le fong Teleiai o le maota. O le palemene o Samoa. Ia whangangana ina e le atua Teleiai. Lau vangana ma le whaau tautanga. Ia toa pēr le tai. Le whafoe ai. Le whatolo whatna inga i le maota fono o le malo Samoa. A wā le tāpua i mai le paia o Samoa ma le atunu. Whapea foi. Le mamalu o le kāpeneta. Ma le mamalu o le pāle mene. Ia fionga ia li im te mai tai whaipule o le maota. E mamoli atu alo whaanga moli po. Ina ia manuia le kerisimasi ma le tausaga fou. Tautuana. Le tāpua inga mamana a Samoa. O lo tui mai le muri papanga. Po le fala ma feula le ula. Ma tatalo i lo taualo whaiva. Tautuana. Ia olo pito waa pe le upe whaile ainga o sa vei olo. A wā se manuia o Samoa maone tangata. Mo a tae ao ma le numanai. E le titi fo i le nganga whaafetai. Ma lo faanga ma faamanuiaga moli po i lau fionga i le faamasinusili. Lau fionga sa tiu Perez. Ia manuia le kerisimasi ma le tausaga fou. I lau fionga ma le falitua. Ia whaapupula ma losi mai. E le faamasino sili lona malama. E malama li ai ulungi ai lau tō whapa ia. Aua le ilonga o le tupetoa ma le filfilia o le manoa. Te ao i le taua fia. Taua lumanga o le whamasinonga silia le malo Samoa. O lo whai ma sulu whainga. O le atu nuu, maona tangata nuu. Mo le sa ilia o le mea au pito sili o na tonu. E tu sa ma le fina ngalo o le atua. O te mamoli atu foi. Faamanuiaga o le kerisimasi ma le tausaga fou. I ulu o matanga luenga te tasi. Ma matanga luenga ese o le whainga malo Samoa. Aua nei ngalo ia te outou. Wa tō fia outou ele atua e ala. I le fina ngalo le whainga malo ma le tapua inga le atunu. Aua se manuia o Samoa ma lana whainga malanga mo a tae au. Ina ia tautuana. Lautou langalango ma lautou olo pito waa. I le whainga malo wa tūlai mai. A wā ni manuia whaifo mai langi. O Samoa ma lona atunu ua tae au. E le iti foi. La mātou whamanuia ma moonga le leo le kerisimasi. Ma le vai tau o tātou savalia nei le whanau mai o le pepe o le kerisimasi. Mo le paia mawalunga o le nofo i kalesia i ona whatawhaitau nanga i fia. Le mamalu whaurulunga o i kalesia te tasi. Lau tutu whale paia i sāle vi. Ai maise o le usonga i a keriso i le au tāpua i matangata lotu uma o le whātuatuanga i tutonu o sio tātou malo. Ia manuia le kerisimasi ma le tausaga fou. O tau whaiwalo filima whao si tau langa. Ia maumea le lei sa anga o pasina o le tala le lei. Mo le ai o anganga. Ma le au whātuatua tāpua. E le ngalo fo i le loto ma le anganga. Faamanuiaga alofa. Moli po ma lofa anga. O le vai tau o le nei kerisimasi ma le anga iatu i le tausaga fou. I le paia o lo tātou usonga i le whalenga fulu. Ia tutuila ma manua. Ia sua ma le vai whanua fō mai tūlangi. Sa ole masale au mua ma le lau ni un sa lua. E tai nani le la au nā matasi i le tui manua. Whātui ma toto o le whale ula.
Whainga malo i ona Aotearoa. Ia manuia le kerisimasi ma le tausaga fou. Ma ia taitaina atu e le file mu o le tama e ana le vaitau ina ia maua. Se i unga manuia o le nei tausaga ua tūla lata mai. Whaulu fale i tātou i lona file mu i le tausaga fou. E whapea foi i le paia o so o se Samoa au liuli ta whao le ke lope. Whia lava o au mawai nu ese. O moonga whalupe nu nau mati. Mai Aotearoa ma New Zealand nei o mātou au mawai. Ia tofu sia i tātou i faamanuiaga. O le vaitau o le kerisimasi. Ma taitai nātu lau tau seifua i au lia le tausaga fou. O le mātou toe upu. Ia sao mauli ma sao. Toi o la tātou wholaunga i le unga o le nei tausaga. Ma whaulu whale atu e le file mu. O le tamai ana le vaitau lau tau soifua. Ma lo tātou sa wholau. Tātou te tū vai hai ma le manuia. I le tausaga fou o lo loma nei. Soifua ma ia manuia. Le koko Samoa le lei masilisilo na manongi mai Samoa. Se whawhetai koko Samoa Kids. Maua nei le Pacifica Market I Manurewa. Le marketi Samoa I Papatoetoe. Whapele ulu toa en Sansi Otahu ma Avondale. Wa mawhaifo yona lafu atu le meli lo maota. I soa se vaenga o New Zealand. Mala au le olua tasi ono tasi walu o whalua. Maka ukia whainga le koko Samoa Kids. Malo soifua. Maro soifua. Lo suafa. Whangpa. I vai whangpau le la whailka credit check. Vai whangpau. Vai asi vevela o credit sa. Vai ne ei default si lo suafa. O le Q card, o le Sky TV, no leaving, Vodafone, Furniture Warehouse, Elite Parking Baycorp Computer Land, Surface or iPhone 12. Yes. I'm finding out so ang imaya pamulmul. Yes, I can help you. Hello, Whangpau speaking. Whanupau vela. Vai, no te vai atu. Nga ke te whau fo I lo tā vai le BMW. E te fort whanau ka vale. I oe. A awale popole a tā tia mai. Samoa I le seilinga manuia, ma le seilinga malo tātou tangata. Na tu uai Samoa ai malanga ma ua lalam papa ao I antunu mau mai le vaitau o le 5.10 se i o mai lava le nei serenturi. Ua avea New Zealand o se tasi o antunu e a matai le savalinga ale to tele o tātou tangata ma o lo to tele pe lantou o lo alala ma papa ao ai. O le feau faamanuia le nei e taulunga iai le 2.2 tasi. A vea ai le fionga I le aloli I a whipule ai semi whipule ai. O se sui o le tātou community New Zealand nei e faamanuia atu I a Samoa. Fionga I le aloli o se tasi foi o sui tuai o le palemene. Whatasei ma le saunoanga mai le fionga I a tofilau esta tofilau. Polesili o le Asa Foundation. Ai o se alo le tātou tunu na ola I New Zealand, ai va ai pea ia Samoa le atunu pele,
e pei foi ona ye le tele onisi o tama whanau o le tātou atunu. Whakaalo whaku Samoa i le nganga mauralo. Whakaalo whaku fhoi le while mumongi o le rii o kako iai le ngei vai kau. E lea veseangi o mamalu mangi o pa ia Samoa i sa mako kala. Ai mako ke wha soa kulava i le nganga fia. Wa kea le lolo le kausanga. Wa o mai e whaai unga masi ui o ngei kausanga. Mga ruenga ke kele sa whaakingo. Wa mea le lei sa whai. A koma le rofa muri kai o le kua. Ilo kako wa kungu. Pa ia maasangi ei le kungu. E a fio ia. Le au mamalu le kako malo. Koko kasi. Kangangere pa ia o lau masiofo. A fio foi lau a fionga o le kuiaanga. E po lau a fionga foi i le kama ainga i makamaka ngofo. Kulonga le pa ia maurunga o le fongo o sui kofia. Sunga le suafa ia mamea ma le whakua. Kulonga foi i le malu maurunga i lau a fionga i le panemia. Lau a fionga le whapiko fia me. Mako karikongu o rewa i o ao. Mea uma wāra kako kungu. Sa ka po ia whaiva. Sa ngāru rue uma Samoa. Inga ia maua sa kako maro fia. Lea lau ai kura i mai fia me wa i o ao. Le manguia o Samoa a koa. Ia ke oe le nganga i fia. Inga ia fia o kako kungu. Ia ke oe le nganga lofa. Inga ia maua foi le kungu le lofa. Ia kumau pea. Winga kausa fia. Sa masangi ei kua a ua mawai. Lea ua o mai ngei vai kau wa e fōkua i mai ma ua e kui makangi olo. Le ua fionga le sao whapiko. Ia o mamanga aloange. Ia o whaiva malo. Ia lo whangia le kua ro kula i mai. Ia lo whangia le kua ia mō so mangaku. Ia lo whangia le kua ia kele so loko. A wāre whianga i ei ma le atunuu. A ko foi ma le vai fafo i upu whai o malo. Kulonga foi lau a whionga. E sui pāremia lau whionga tuala. Pai o le ainga whārangilangi. Ainga ia sa kuala. Ia ro whangia foi le kua. Kulonga lauli le malitoa. Kama o lo whaasau o a. Ainga lua ia sa mare koa ma sa kupua. Whaafkai lo kulai mai. Whaafkai lo rofa. Whaafkai foi lo ngā rue punga wai. Ma sa ili. Sese swinga o le malo le tunu. Whamaro ko foi. I le pāki a kōlawa. Kupu makamari i mai. O le kongo le whainga malo. E masui a whaipure umo i ai. A mai se. Lau whionga le minska, so i fua maro lo inga, lau whionga walasi. Ia i kele so roko i mou so mangaku. Ia rofa le kua ia ke oe, ma rau so swangi ia fia me, ma le malo le tunu. Nai ei lau whionga le arori pure ai. Ia rofa ngia le kua. Ia e au ngā mo le malo le kungu. Ia e whaiangi me le lei, me sire kau ai. No kako ainga, kako nguu, malei ku malo. A kai ngange foi, kalainga ia olo. O le whaipule o reisi kuo sa lenga. Wha malo sa ili malo. Wha malo kawiwi, wha afkai. E le vai foi ngaku ua le wha afkai, ma wha malo aku ia kura epa. Le alo le maria koa. O ke karikongu, ke le mea le lei sa e ka umawhaia, o mea ua mawhai ngā whai,
o mea sa ka oko mai o mea umalawa. E lei se mea o nilo i lumo o le kua. O au ngā ruenga le lei o lo o mwhai o ngai loa uma e Samoa. E le mo fo o kamala ni faamanuiaga mo loku ai mai. I ngei vai kau o e ngai are malo le tunu. Se i fai foi po na se kaimi ke malo ai mai wa ai maria ai e o me piku sirian kau i lumo le tunu. O le kalkalango aku ia Samoa wao o a mamalu o a paia e o ngei aso o le karukaru fou ma kuranga o le kerisimasi ka ko ki faamanuia i le nganga fia le nganga whaafitai inga i amwhai o ngā maua sou au ngā ma sou au ngā mo le kungu i amwhai o ngā whaakulanga mai ni mea siringo le lei ai mai se kapo inga mamalu a le au whai ngā ranga pa ia le kua e le mawhai o mako la roa ai mako kwa peaku i alo whangia le kua ngā ruenga le kua loko kala whauko kua whao le lorangi loko whapunga paulia ma whawhare le malu i alo whangia le kua le upu fola i a maua so kou mangaku whakumura ko uku le kua a wā nganga o lo ngā lala i alo whangia le kua le mamalu maurunga i aingo kupu ma aingo ngofo ma aingo papa le kofafa kupu le kofafa kamali le kofa singa e fa malu i swasusu ma fio i le mau a kaingange foi kama mo laku ainga o ainga foi ma laku kama o le ngafa foi o alori o so ai Samoa a o foi ma papa o le boku kele i sa la fai o le boku sa ini malo pule makumua o i kuau malakau o ai ngarakai ma le vaa o fonki ia maua la kou launga. Ia lau whangia fo e le kua whanuporu kofi le kupu. Kuraunga san murianga, kuraunga whareaka, kuraunga fo e oe sa fuki ma kaulaungiu. Kuraunga oe sa leo kongipoe o lima kua o whanuporu e wha. Oe ngai ngofo e lo whanenga le pola e pola le ko wha, pola i whakalainga. O la mako kala, au mai le langi mangu. Ka koanga i aku le kerisimasi, o le anganga o le file mu, o le anganga o le loko maulalo. Ka ko whaiangi me silisili, e fia airo ka ko kama o le langi. Ka ngā iangi i mala mangi puapua ngā, mangi whakia o sola, o le la mou le kausanga. Kerisimasi ma le kausanga fou, fo kua i mai le luasfu ma le rua, o angi me le lei mwhainga ka ko whaia, a ia ave lava le vi inga i le kua, o le meisiri la leanga ka ua. O le mako kala o la foi, i aro whangia i le kua. Ia mau pēra o kou soifua o ngā, le kou soifua kau kua, a ia manga kua, i o ka kou loko Samoa, o Yesu Keriso, le kaulanga ola ma le kaulanga pa ia ngā umai erong ka mā, inga ia le whango se kasi e whakua kua ia ke ia, a ia maua e ia le ola e whaamavau. O le kako wala i māloranga, o le suafo Yesu Keriso, kako ke whai e me uma le laulangi. Pau foi leo le suafa e fefe aisa kangi, e kuri aisa kangi, mai a kako. I aro whangia le kua, mauara ko wha, mauara ko mangaku. Ia manguia le kerisimasi mo ko uma Samoa i Samoa, ai ka ngange foi Samoa i usilangi, male la rolangi au au, whapenga foi le kausanga fou. Ia soifua, mai a manguia, whaafitai. Kia ora, talofa lava. On behalf of ASA Foundation Trust, we would like to thank all our donors, partners, as well as our volunteers for all the work and services that you've helped contributed with us. Wishing you all a Merry Christmas and a prosperous 2022. I would also like to take this opportunity to wish my family in Laloma Lava, Mama Peseta Aotearoa, a Merry Christmas, and also my family in Eva, Vainga Sato Filau. So from me to you all,
wha soifua. Ole o langa o Samoa E manaia tele lava E mawai o na tūlanga I le soifua mai o tangata Wangala na manaia Hae mai sele mamalu O e o ia mahau Ia iloa una hawa mamatau Tautua na o e Whautua ngā umaia E mo o mia lo toe foi mai ma le tausafia E mo o mia lo toe foi mai ma le tausafia E tu manu ai lili ai le whenga I ngā ua o siane I li lovave Pei o se miti po se lia Lo ua lo fa sa fa li lo fa andamna ua tu ya te o e la ulube Ua ngatai lo fa amoe moe La ulupe uangatai lo fa amoe moe Le uale mali e vai Si ufufonga fia fa alongo hai Ola wamia ole hanga vai So solo I vio o I le fai ai Na upele ua pole vale Ua e tu I le utale vale Ua e le ona sai Ma faa pale Poso uto fita mai le langi Manu o le vave ao O tausani e fupala Lo upopole na ite iwale taulau Tanu wale upu wale aule ina ilau Aue se ifai mai sa upu Petua inimala Petua imanu Saufona laupele Tausina ipuvai malu Se inuane ai O tama ole nu Se inuane ai O tama ole nu Le koko Samoa lelei ma silisilo na manongi mai Samoa. Se whawhetai koko Samoa Kids. Maua nei le Pacifica Market I Manurewa. Le marketi Samoa I Papatoetoe. Whapele ulu toa en Sansi Aotearoa ma Avondale. Wa mawhai fo iona lafu atu le meli lo maota. I soa se vaenga o New Zealand. Wala au le olua tasi ono tasi walu o whalua. Maka ukia whainga le koko Samoa Kids.
Malo soifua. Malo soifua. Lo suafa. Fangpa. E vai fangpa le la felka credit check. Vai fangpa. Vai asi vevela o credit sa. Vai ne ye default si lo suafa. O le Q card, o le Sky TV, no leaving, Vodafone, Furniture Warehouse, Elite Parking Baycorp, Computer Land, Surface or iPhone 12. Yes. I'm finding so ni maya pamulmul. Yes, I can help you. Hello, Fangpa speaking. Whanupau vela, vai, no te vai atu, nga ke te faut fo ilo tā vale BMW. E te fort whanau ka vale. I oe, a awale popole a tā tia mai. Ina ua tūlata le whainga malanga i Israelu le nuu na fola ina. Na polo a iai e le atua Iosua e longo le nuu. Iosua lona mata upu mua whai upu sumaritasi e whaapea. Ia o tau wheo a i le tonga la wapi ma whai atu i le nuu. Ia whaapea atu. I nā sā uni ia o a o tau oso a wae to e asu tolu o no tau sopo ia atu wai lea o yoritana nei. Mo atu e whai mo outou le nuu wa fua ina mai, e Yehova lo outou watua ia te outou, e whai mo outou. Sa uni, ni a tātou oso, tātou te o ma tātou i le lua hafe, lua sifurma le lua. O le oso, o le lei o lau whai ngā malanga i le neitau sanga lua hafe, lua tasi, e te avea e ati na e mawhausia aise le lei sili mo oe le lua hafe, lua sifurma le lua. Au e te avea se mea na leanga ai le lua afe lua tasi. A ia e avea se mea o ngā ina ia avea le lua afe lua sifuma le lua o se tausanga sili mo oe malau whai ngā malanga. Ia e tele ni oso lelei, peitai, e tasi a le oso e sili e tatau ona e alu ma ave le lua afe lua se fuluma le lua. Ia lua o ma le atua. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo, Yesu Keriso, le alii ma le whaola. E pei ona pulu nau iai o Mose, i le atua i le e soto e tolsu matolu ina ua whai le atua ia Mose. Lātou te le o maia i le nuu a fola ina. Ona o le maha o loto tangata Israelu, ai o le aia awina atu le angelu e whao o ia Israelu i le nuu ua fola ina. E le i manao Mose e lātou te o ma se angelu, aina ia whaatonga ma le whaanau atu. Ia lātou o ma le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo. O le na ia ave ina hae i lātou nai ai kupito e lona a ao malosi. Ma whaapea atu i a te ia le tuse e soto e tosu wa toru whai upa se fulu ma le lima e whaapea. Pe a whai tā te lea fio atu mo oe, aua le ave ina hae i mātou nai le mea nei. Pe a whai tā te lea fio atu mo oe, aua le ave ina hae mātou nai le mea nei. Ia whape nā sila ngona, aua nei e tuu la fua ia lo watua, na ia au maia oe Samoa i lau fōlaunga, o le nei tausanga, lea ua tau nuu mailo na si ui, a ia e wha mua o ia i au wala uma. A wā ua whaapea lava o na alofa mai o le atua i le lalulangi, ua ia au mai e ilo na alopele e toa tasi. E lona ua le malo, e ngoa foi o ia o le sili ese, o le faipule, o le atua malosi, o le tamā o le whaavavau, o ia o le alii, o le file mu. Samoa, o le atua leo lo whaavai ai, Samoa, le atua Abrahamo, Isaako ma Iakopo.
Na vivi ia ile fai salamo I upu e whaapea I le salamo e iwa sumatasi foi upu e lua na I le valu e whaapea. O Yehova o lo umalu ia, a wā o ia na te lavia ina oe I le mailei a le faimanu, ma le whaamai e oti ai. E ufi foi ia, ia te oe I ona apa au, e te suru whai foi lalo ona apa au, e whai alo na whaamaoni mautali pupuni, ma mea e pui pui ai oe. E te le matau I le mea matau tia I le pō, ma le u whana whana e lele I le ao, o le whaamai e whaalu wai I le pōngisā, ma le mala e whanoai I le Aotearoa. E pā se to awhe I o tawhatafa, ma le mano I lo I tū tamatau, ai le taitai ane I a te oe, na ona wa ai ia I o mata, e te iloa atu foi le taui o e a mioleanga. O le atua, tai lau fōlaunga. Ia lua o ma le atua I le tausanga fōu, lua afe, lua se fulu ma le lua. Faamanuiaga mai le Kevin Life Ministry, ia maana paanga uma I le lalolangi mo oe Samoa, le atu nu pele. A o anga I atu I le lua afe, lua se fulu ma le lua, ia manuia oe I le aai, ia manuia oe Samoa I le whanua, ia manuia oe I lau whanau, o le fua o lau ele, ma whanau o au manu vai wha. O tama au povi, ma au lafu manu, ia manuia lau ato, a atoa ma le mea e palu ai whalawa. Ia manuia oe pe a e sau, ia manuia foi oe Samoa pe a e haruatu. Ia pule Yehova, ia manuia oe I o falesaito, ma mea umalava e tango ia I o lima, na te whaamanuia foi ia te oe, I le nuu ia foa ina mai e Yehova, lo atua ia te oe o Samoa lea. Ia whaatele ina e Yehova o mea lele ia te oe, o lau whanau, o au manu, vai wha, ma le fua o lau ele. Aua e te fefe, o Yehova o lou leo ma moe o ia, e le aise mea e te mativa ai, na te tai ia te oe I le vaumua. Manuia tele le tausanga fou, alo whaanga nā, ma faamanuiaga mai I le Kevin Life Ministry, ma ana paanga, soifua. Oti
This is the story of my warrior people. This is the story of old Polynesia. Yes. Where the warriors ruled and reigned, born as warriors and died as kings. Samoa, Samoa, Samoa. I wanna thank you, Lord. I wanna thank you for my freedom. Yes, I give thanks for a certain destiny. 'Cause you fought and died for me. Show the world to live in peace. By Samoa, take Samoa, on Tautamazoa. Yes, Tuinga, Ilomalosi, I want to live Ileoti, Ole atua e pui pui oe, Yesu lele ole o mamoi, faamalosi. Samoa ua whaabrina fo i lau whaafongaanga i le nei afiafi o le asosa i le upu whaamalosi mai le sunga i le whaafengainga Pastor Kevin Uruiva. Ma ua mai ai fo i Paul Kalame o le luas fulu matasi. Lea ua tau alungai i le whiau whaapitoa, saunoa iai le sunga i le tamā malolo manu malo Reverend Masunu Utumapu. Moli atu ai foi alo faanga ve ai le sunga i le whaafengainga le toina malolo manu malo Reverend Tanielu Mamea e whai masui o le au whainga luenga pa ia le tua me kalesia i tutono ni usila e mumoli atu ai alo faanga mo le tātua tino. Le malelenga le fionga le alo lei le fionga ia fepule ai semi fepule ai wa vea masui o le tātua community e mumoli atu ai alo faanga mo Samoa. Whapea foi le saunoanga le fionga le toto ali, le fionga ya tofilau, esta tofilau. O le pulisili o le Asa Foundation, ai avea masui o alo mawhanau na soifua i antu nuk mamau. Ai sisi pea le whaamalama ma wa ai atu ya Yerusalema. Momoli atu o lo whaanga o le tātou Paul Kalame, i whaiva matiute o le tātou o tunu whaumba o le neita sanga. Po o tiute i nuu maainga, po le tautua i e kalesia. Momoli atu o lo whaanga i whiau pisinisi ma whaiva le malolo o whenga iai. Pe tātou te le whisila whai whafonga i le neiva yaso, ai tātou te aleanga pea i luma o le tua i tausaga. Sunday with Teleiai, manuia tele le tausanga fou, soifua.